Tub Ntsuag thiab Kauj Dav daim 18 tawm lawm. Ua ntej nej yuav los mus saib, thov nej pab nyem lub tswb lossis kuv like kuv share txhawm ua dej siab rau kuv Tub Ntsuag thiab. Ua tsaug ntau. Koj tus nyab laus ntawm koj na, zaum no kuv yuav tsis zam koj lawm, kuv siab tsis ntev li lawm. Koj tus ntawd koj yuav puas ntag los. Ha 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 ha, koj tus ntawm koj yeej ua tsis tau li cas rau kuv li. Koj rab taus ntawm koj txawm yuav muaj zog npaum cas los yeej tua tsis tau kuv tus ntawm no li. Ha ha ha. Yog lawm, niag ntsej muag nyav laus no, nws txoj sia yeej yog lub plawv no lawm tiag. Kuv ua npaum li cas los nws thiaj li tsis tuag li. Tam sim no txog lub sij hawm uas koj yuav tuag lawm. Koj tus nyav laus ntawm koj tuag kiag. Koj tus nyav laus uas tawv tawv os, xa ua nws tsa taw hlo nws ntuav ntshav tod lawm sav. Nyaj tib no tsis yog tuag dag lawm pob? Koj tus nyav laus ntawm koj na, nyaj tuag tiag tiag lawm pob? Tsis pom sawv los lawm, tej zaum nyaj tuag lawm os. Kuv saib tij laug Hub Kib tso. Tij laug Hub Kib, koj ua li cas lawm? Koj puas hnov kuv hu koj, tij laug Hub Kib? Tij laug Hub Kib, raug koj qhov twg? Koj puas hnov kuv hu koj, tij laug Hub Kib? Ab, cas tij laug Hub Kib tsis teb kuv li lawm ne? Tsis raug tij laug Hub Kib sab lawm, tij laug Hub Kib tsis hnov lawm pob? Kuv yuav ua cas no? Tij laug Hub Kib loj li loj, kuv twb nqa tsis tau li thiab, yuav ua li cas no tam sim no kuv na? Me kwv ntsuag, kuv los kuj tsis ua li cas ntau thiab. Yog li koj tawm tsam puas yeej niag nyav laus ntawd na, me kwv ntsuag? Tij laug Hub Kib, kuv twb tawm tsam yeej lawm thiab mas, kuv twb muab yawg nyav laus tua tuag lawm os, es koj txhob ntshai lawm thiab tij laug Hub Kib, wb twb yeej lawm os. Los, zoo kawg os me kwv ntsuag, qhov koj muab yawg nyav laus tua tuag lawm ces yog ib qho uas zoo kawg li os. Yog wb tseem tawm tsam tsis yeej yawg nyav laus thiab mas, xyov yuav ua li cas li lauj, xyov yawg nyav laus tseem yuav tsim kev kub ntxhov npaum li cas rau niam txiv pej xeem rau thaj chaw ntawm no li os. Zoo kawg qhov koj tua tau niag nyav laus no tuag lawm ces zoo kawg li mas. Yog kawg mas tij laug Hub Kib, twb yog muaj koj ua tij pab pab kuv kawg li thiab wb thiaj li tawm tsam thiab tua yeej yawg nyav laus lawm os. Es yog li tij laug Hub Kib, koj sawv puas tau lawm os? Es koj loj loj li yuav ua li cas no kuv thiaj tsa tau koj no? Kuv kuj tsis ua li cas ntau thiab me kwv ntsuag. Tsim no kuv mloog tau hais tias kuj kheev zog twb tsis sab kuv pes tsawg lawm thiab, ces kuv mam rov qab yees siv ua tus me me li qhov qub dua, koj txhob txhawj na. Me kwv, zoo kawg na, koj kuj yog ib tug uas muaj peev xwm kawg li. Koj kuj tawm tsam yeej yawg nyav laus thiab. Zoo siab kawg me kwv, qhov hnub no koj tawm tsam yeej nyav laus lawm, vam tias tej zaum yuav tsis muaj tej yeeb ncuab phem tuaj ua li cas rau koj lauj. Yog mas tij laug Kib, yeej xav kom txhob muaj tej yeeb ncuab tuaj nrhiav teeb meem rau kuv lawm xwb tiag. Tab sis xyov wb muab yawg nyav laus tua tuag lawm thiab, xyov teeb meem tom ntej tseem yuav zoo li cas kuv kuj tsis paub li thiab, kuv ntshai kawg li os tij laug Kib. Kwv ntsuag, ua siab loj thiab na, txhob xav ntau, yus yog neeg dawb neeg huv, yog neeg zoo lawm, lub ntuj yeej yuav tsom kwm pov hwm yus na me kwv. Es koj ua siab loj thiab, wb tseem tshuav koj tij laug thiab, muaj dab tsi wb mam rov qab sib pab dua na. Ua li mas tij laug Hub Kib, Kuv yeej tsis muaj ib tug kwv ib tug tij nyob qhov twg li. Kuv yeej vam thiab cia siab rau koj ua tij xwb os tij laug Huab Kib. Muaj dab tsi ces kuv yeej yuav rov qab hu thiab yuav rov qab hais koj xwb os. Tsis ua li cas me kwv, hnub no wb los ua kwv tij ces wb yeej yuav tau sib hlub sib pab li no tiag. Ces ua no me kwv, wb mus saib yawg Nyav Laus tso, seb yawg Nyav Laus tuag dag los tuag tiag. Ua li mas tij laug Huab Kib. Kwv ntsuag, raws li kuv soj ntsuam mas tej zaum Nyav Laus yeej yuav tuag tiag tiag lawm, tab sis tus Nyav Laus no loj heev lawm, yog wb yuav cia nws nyob li no xwb mas yuav ntev xyoo mas nws thiaj lwj tas na, thiab yuav tsw lwj rau koj heev. Ces yog li ntawd wb yuav tau muab nws hlawv kom nws ua hluav kom tas es nws thiaj li yuav tsis tsw ntxhiab rau thaj chaw ntawm no. Es yog li ntawd wb yuav ua li cas mas tij laug Huab Kib? Tus Nyav Laus no loj li loj es wb yuav cas thiaj hlawv kub hnyiab os? Txhob txhawj kwv ntsuag, kuv mam li ua hwj huaj hlawv xwb, tej zaum yeej tsum kub hnyiab xwb. Ua li ntawd mas tij laug Huab Kib, koj sim hlawv seb nws ho puas kub hnyiab os. Yog li kwv ntsuag, wb yuav tau txav deb zog lawm, wb tau thooj qab tsam nplaim taws lam kub wb thiab os. Kwv ntsuag, koj saib os, kuv yuav hlawv tam sim no lawm na. Ua no na me kwv ntsuag, hnub no wb twb tua tau yawg Nyav Laus tuag lawm ces koj ua kwv tsis txhob ntshai lawm na. Ces kuv yuav maj rov qab mus vaj mus tsev thiab, es muaj dab tsi no ces koj mam rov qab hu kuv es kuv mam rov qab tuaj pab koj kwv ntsuag. Ua li mas tij laug Huab Kib, ua koj tsaug ntau na. Tsis ua cas li os me kwv ntsuag. Thaum twg koj muaj kev txhawj xeeb lossis xav tau kev pab no ces koj rov qab hu kuv es kuv mam rov qab tuaj pab koj dua. Ces yog li me kwv ntsuag, kuv los maj kev thiab ces kuv pais lawm nawb. Ab, zaum no kuv yuav luag tuag tiag, yog txoj muaj tij laug Huab Kib pab kuv mas xyov kuv yuav ua cas tua yeej tus Nyav Laus no li lauj. Tij laug Huab Kib, ua koj tsaug ntau nawb, koj lub txiaj ntsha txiaj ntsim kuv yuav nco yuav nrim os. Ab, nws saum tom ntsuag no, yog nws muaj lub tswv twg mus khwv nyiaj ua cas nws ho muaj nyiaj luaj li ne? Kuv yuav nrhiav lub tswv yim twg thiaj yuav mus dag tau nws kom nws qhia nws lub tswv yim rau wb ne? Yog ua cas nws ho muaj nyiaj luaj li lawm? Thaub laus, thaub laus, cas koj pheej haus yeeb ncho pub pauj li koj xwb, koj tsis txawj nyuaj siab li los? Koj tsis paub hais tias niaj hnub no wb twb laus tag li no, wb twb muaj nyiaj tsis yeej niag ntsuag ntawd na. Es xav seb wb yuav nrhiav lub tswv yim twg mus hais niag ntsuag ntawd coj wb mus khwv nyiaj os. Ab, niag pog laus, cas koj yuav kuv kev wb luaj li na? Me kwv ntsuag muaj ces cuag li yog wb muaj lawm los mas, ua li cas koj pheej tsis zoo siab li os niag pog laus? Kuv kev, kuv kev, koj tsis paub hais tias kwv ntsuag twb muaj nyiaj rau koj los cas koj laus tas li koj, koj twb tsis tau muaj nyiaj li kwv ntsuag na. Kwv ntsuag luag muaj los luag muaj suab muaj npe yog luag li xwb os. Txhob hais ntau ntau, kav tsij nrog kuv wb mus hais kwv ntsuag seb kwv ntsuag mus khwv li cas los yog tias mus nqa qhov twg los kwv ntsuag ho muaj nyiaj npaum ntawd, kav tsij cia li nrog kuv wb mus xwb os, yuav li kuv hais xwb os. Aw, ua li mas. Koj ua niam ua niam dhau lawm ces koj hais li cas ua li ntawd los mas, pog me thaub. Ces yog li ntawd kav tsij npaj, wb yuav mus nrhiav me kwv ntsuag tam sim no. Cov niag nyav laus no twb muab kuv tej vaj tej tsev ua puas tag li lawm, tej xyoob tej ntoo tod los vau tas nkoj tas li. Ob, twb yog zoo qhov kuv tawm tsam Yeej niag nyav laus no lawm lauj, yog txhob tawm tsam Yeej mas xyov kuv yuav ua li cas li lauj. Puas chawj mas, vaj tsev puas xwb kav liam, tsuas yog yus tsis ua li cas, zoo siab qhov kuv tseem tua tau yog nyav laus ces qhov no twb yog qhov zoo lawm mas. Ua, ua cas ob tug tuaj tuaj tod zoo nkaus li tij laug thiab niam tij nkawd sub ne? Ob, zoo nkaus yog nkawd sub na. Ua cas nkawd ho tuaj ntawm no, nkawd ho tuaj nrhiav kuv yog muaj hauj lwm dab tsi ne, cas nkawd ho tuaj txog ntawm no ne? Ab, cia ib pliag seb nkawd tuaj txog seb muaj dab tsi. Thaub laus, cas zoo nkaus li ntsia zoo nkaus li tus tod yog wb tus kwv ntsuag ne. Raws li lawv hais mas qhov no yog na, yog wb tus kwv ntsuag qhov chaw nyob lawm na. Wb sim mus saib seb puas yog. Mus los kuj sim mus los mas, ntsia mas khwv li yog sib sub na, tus sawv sawv tod twb me ntsis khwv kwv ntsuag na, ntxim yuav yog lawm ntag os pog me thaub. Wb lam mus saib seb puas yog. Ob, me kwv ntsuag, qhov koj niam tij wb tuaj hnub no ces wb xav tuaj nrog koj ua kwv tham hais tias yog koj ua kwv mus khwv nyiaj qhov twg lossis koj ho mus nqa nyiaj nqa kub qhov twg ua cas tam sim no koj yuav muaj nyiaj ua luaj li lawm no na. Es wb xav tuaj noog koj ua kwv seb yog ua li cas koj ho muaj nyiaj tag npaum li no lawm es koj ua kwv ho ua li cas ho thiaj tau li tej nyiaj tej kub ntawd es koj ho puas kam qhia rau koj niam tij wb thiab no, me kwv? Kuv qhia neb tau kawg tij laug thiab niam tij, twb yog txij kiag hnub uas kuv tsis nrog nej nyob lawm es kuv los nyob rau thaj chaw ntawm no ces kuv yeej tsis muaj ib qho dab tsi li. Kuv thiaj xav hais tias yus tsis muaj ib daim liaj daim teb li ces yuav tau mus kwv dej thiab txiav taws coj mus pauv mov tom Hmoob noj no ces kuv thiaj li niaj hnub niaj hnub mus txiav taws coj mus pauv mov. Ua cas muaj ib hnub kuv mus txiav taws nyob rau pem lub roob tsua dawb pem, ces kuv pom muaj ib tsob ntoo qhuav ces kuv thiaj xav hais tias ntshe yuav tov tsob ntoo ntawm no kom vau es yuav muaj txhib thiaj tau cov taws coj mus pauv mov tom Hmoob noj no. Ua li cas kuv ntov ntov txog ib tog xwb ces cia hnov ib lub suab qw pub saum ntsis ntoo tuaj hais tias yog ua li cas kuv ho tuaj ntov nws lub vaj lub tsev no ces kuv tau teb nws hais tias nws yog neeg los yog dab no, nws hais tias nws yog nkauj dav nyob rau tsob ntoo ntawm ntawd no ces kuv thiaj xav hais tias ub, tsob ntoo ntawd muaj tswv lawm ces puas chawj txhob ntov no na. Ces kuv los txog vaj txog tsev ua cas kuv xav xav tias ua li cas tus nkauj dav no ho txawj hais lus. Tej zaum nws yog ib tug nkauj dav uas mus ncig thoob plaws lub ntuj lub teb, ncig thoob plaws qhov txhia qhov chaw lawm, tej zaum nws yeej yuav tsum paub ib yam dab tsi ntag no. Kuv thiaj mus noog nws hais tias kuv txom txom nyem, kuv yog ib tug tub nroj tub ntsuag es nws puas muaj ib txoj hau kev pab kuv no ces nws thiaj tias yog kuv txom txom nyem no ces kom hnub xiab 15 kuv tuaj ntsib nws, nws mam coj kuv mus nqa khoom no na. Ces hnub ntawd txog xiab 15 kuv thiaj mus ntsib nws, ces nws thiaj tau coj kuv mus nqa cov nyiaj cov kub ntawm no los rau kuv siv. Hnub no kuv thiaj tsis txom nyem lawm, kuv thiaj li muaj nyiaj muaj kub txaus siv lawm niam tij thiab tij laug. Os, yog li ntawd xwb puas yog me kwv ntsuag? Ces yog li ntawd koj kuj qhia rau koj li tij wb thiab, wb twb txom txom nyem thiab, koj qhia seb tus nkauj dav no nyob rau thaj tsam twg thiab qhov twg, koj qhia koj li tij wb yuav mus nqa li koj nqa seb wb puas yuav muaj nyiaj muaj txiaj li koj thiab os me kwv. Yog kawg mas me kwv ntsuag, koj qhia rau koj tij laug wb es wb mus nrhiav seb puas pom qhov chaw koj nqa ntawd, wb yuav mus nqa seb puas muaj nyiaj muaj kub kom wb xws li luag tej thiab os. Tau kawg os tij laug thiab niam tij, neb twb yog kuv tij laug thiab niam tij xwb ces kuv qhia rau neb tau kawg os. Hnub xiab 15 ces neb mus puag pem lub roob tsua dawb pem, neb mus txog pem lawm no ces muaj ib lub pob ntoo qhuav siab siab, ces neb mus rau hauv lub qab pob ntoo es neb hu, lossis neb muab ib yav ntoo lossis koj khob tsob ntoo ces neb hu rau nws hais tias, Nkauj dav, koj puas nyob saum koj lawm? Yog koj nyob no ces wb muaj lus xav nrog koj tham os no ces yog nkauj dav nyob rau saud tej zaum nws yeej yuav teb neb os. Ces tej zaum nws yuav teb neb hais tias neb tuaj no muaj hauj lwm dab tsi es neb xav tau dab tsi no ces neb hais tias twb yog neb txom txom nyem es neb xav kom nws coj neb mus nqa nyiaj nqa kub no ces tej zaum nws yeej yuav coj neb mus tij laug thiab niam tij. Os, yog li xwb puas yog me kwv ntsuag? Os, yog li ntawd ces wb paub lawm ces ua li ntawd na me kwv na, wb twb paub no lawm ces wb los kuj maj rawm yus rov qab mus tsev thiab es wb yuav mus npaj thiab seb hnub 15 ntawd wb ho puas yuav tau tuaj mus xyuas seb ho puas muaj li koj ua kwv hais os. Ua li mas tij laug thiab niam tij, txog hnub ntawd neb sim mus saib seb ho puas ntsib nkauj dav lawm os, es seb nkauj dav puas yuav coj neb mus tij laug thiab niam tij. Thov laus na, tam sim no kwv ntsuag qhia rau wb lawm mas hnub xiab 15 yog hais tias wb mus no wb yuav tsum npaj hnab kom loj es wb mus khaws kom tau ntau wb thiaj li tau siv ntev na. Ua li mas koj niam pog me thaub, wb mus no ces wb mam li nqa hnab loj loj es wb mus nqa kom ntau ntau los wb siv kom hauv lub ntiaj teb no wb yog tus muaj nyiaj tshaj plaws li mas pog me thaub. Kuv niam, cas tsis pom kuv txiv los yog kuv txiv ua cas os? Yog li tiag me ntxhais, koj txiv twb tias koj txiv pais ob peb hnub xwb no tab sis mas koj txiv twb pais tau tsib rau hnub no es tsis pom koj txiv los xyov yog muaj teeb meem dab tsi raug rau koj txiv lawm los xyov yog ua cas lawm tiag me ntxhais. Kuv niam, kuv nco kuv txiv li os es wb yuav ua li cas no? Xyov li os, tsis paub li thiab tiag me ntxhais, es koj mus hais dab laug lawv tuaj seb peb yuav mus nrhiav koj txiv qhov twg os. Aw, ua li os kuv niam, kuv mam mus. Koj yuav tau zov wb tus me ntxhais na, tej zaum kuv yuav tau mus li lawm ob peb hnub kuv mam rov qab los na. Es koj nyob no ces koj saib wb tus me ntxhais os, kuv yuav mus pauj kuv zaub ntsuab rau kuv tus me zoo phooj ywg, es koj nyob no ces saib lub vaj lub tsev thiab saib tus me ntxhais kom zoo na. Kuv txiv, es koj yuav mus dab tsi cas koj yuav mus ob peb hnub no? Ib tug me ntxhais, nws nrog nws niam nyob twj ywm na, ib yuav mus nrhiav nqaij nqa nqaij los rau nws noj na, es nws nyob twj ywm os, ib yuav mus nqa ciaj puab neeg los rau nws noj na. Los ua li os kuv txiv, maj maj nqa los na, kuv tshaib tshaib plab os. Ces koj niam, kuv los maj kev thiab ces koj saib kuv tus me nyuam kom zoo nawb, kuv mus tej zaum ob peb hnub kuv mam los. Ua li ntawd mas koj txiv, mus no ces ua zoo saib nawb. lawm mas yuav tau mus nawb, yuav tau mus sab laj. Yog tus Swm Zeej dab tsi lawm, ua li cas yawm yij yuav mus tau ntev ua luaj li lawm yog li? Tsis lam yawm yij yuav mus ntev npaum no mas muaj dab tsi los yawm yij yuav xa xov los na. Yuav tau mus nrog tus ob niam tub sab laj seb yog vim tus Swm Zeej dab tsi lawm thiab ne. Thov laus lauj, hnub no zoo nkaus li yog hnub xiab 15 lawm, wb sim mus seb puas muaj li me kwv ntsuag hais lauj. Lam nqais lub hnab kom loj tsawv mus, yog hais tias muaj tiag no los wb thiaj khaws tau ntau thov laus. Ub, thiaj sav yog pog laus, tsis nco qab li lawm os. Hnub no twb yog hnub xiab 15 lawm tiag. Ub, yog li ntawd pog laus pog me thauj, wb yuav tau mus pem roob Tsua Dawb seb puas muaj li kwv ntsuag hais ntawd tiag ne. Mus koj niam, npaj tsuag tsuag seb. Thov laus, tsuag tsuag mas, cas tsis pov maj li, maj ev nyiaj ev kub na. Pog laus, maj kawg lawm los mas, cas koj siab tseem kub tshaj kuv lawm thiab lauj. Li cas los yeej tau ev xwb mas, cas maj ntuj maj teb li. Thov laus, koj sim saib seb tod muaj lub hauv paus ntoo thooj li kwv ntsuag hais lauj, koj sim mus saib seb puas yog. Twg no? Ub, tej zaum tiag os pog laus. Wb sim mus saib ze ze seb puas yog, ntsia mas ntxim yuav yog lawm na, mas yeej tsis thooj li qhov me kwv ntsuag hais lawm na. Mus seb pog laus. Thov laus, tam sim no wb twb tuaj txog ntawm hauv paus ntoo no lawm, tej zaum yeej yuav tsum yog tsob no xwb. Hnub ib wb mus tos kwv ntsuag, kwv ntsuag hais li cas rau koj, yuav ua li cas ne? Pog laus, kuv los kuj nco tsis zoo li lawm tiag tiag, tab sis raws li me kwv ntsuag hais mas, nws hais tias yog wb mus txog no ces kom wb muab ib rab qwm khob khob hauv paus ntoo ces yog Nkauj Dav yeej nyob saud tiag, thiab wb mus ncaj chaw lawm tiag ces yeej hnov Nkauj Dav teb saum ntsis ntoo tuaj no na pog me thauj. Yog li ntawd thov laus, koj nrhiav ib rab qwm wb sim khob seb puas yog li me kwv ntsuag hais tiag. Khob los kuj sim khob tiag tiag pog laus, cia kuv nrhiav seb puas muaj qwm tso. Yuav nrhiav qwm qhov twg ne? Puas muaj qwm ne? Ub, ib rab qwm nyob tom sav, sim pais khaws seb. Neb yog leej twg os, cas neb ho tuaj phov phov kuv lub vaj lub tsev os? Ub, koj txiv, wb tuaj ncaj chaw tiag, koj sim saib seb Nkauj Dav nyob saud ne, Nkauj Dav hais lus rau wb os. Thiaj sav pog laus, wb tuaj ncaj chaw lawm tiag, Nkauj Dav hais lus saud tuaj rau wb lawm ne, seb yus hais li cas koj hais ntxiv seb pog laus. Ub, me ntxhais Nkauj Dav, hnub no wb tuaj kuj tsis muaj dab tsi thiab, wb ib niam txiv ua neej laus tas li no wb txom txom nyem li, es hnub no wb tuaj vam koj es koj coj wb mus nqa nyiaj nqa kub os. Thov txim os, ntshe kuv yuav coj neb mus tsis tau os, vim cov nyiaj thiab kub ntawd nws muaj tswv lawm os. Thov los me ntxhais Nkauj Dav, thov koj coj wb ib niam txiv laus no mus nqa nyiaj nqa kub los, wb txom nyem dhau lawm los, thov koj los, thov koj tiag tiag los me ntxhais los. Ua li mas, yog hais tias neb ho thov kuv npaum li neb lawm los kuv mam li coj neb mus, tab sis kuv tsuas thauj lawv ib leeg xwb lauj. Thov laus na, yog hais tias Nkauj Dav tsuas coj tau ib tug mus xwb no ces koj yog txiv neej koj yuav tsum mus na, koj mus mas koj yuav tsum khaws kom ntau ntau os, wb thiaj tau siv ntev os. Ua li mas me pog laus, yog Nkauj Dav tsuas thauj tau ib leeg xwb ces cia kuv ua txiv es kuv mus os, kuv yog txiv neej es kuv thiaj nqa tau ntau os. qaum es kuv yuav coj koj wb mus es koj tuav ruaj ruaj na. Ua li ntawd mas me ntxhais Nkauj Dav. Tub ntsuag thiab Nkauj Dav daim 18 los xaus li no xwb, npaj siab saib txuas ntxiv rau daim 19, tseem yuav muaj kev lom zem thiab zoo saib tshaj no. Ua tsaug ntau rau tsoom saib sawv daws, thov kom txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab haus huv xwb.